Olè, chico Sì, Senta, e voi abrivo la botella, ok? Si? La mia va a essere necessaria Ma la tiene, escuchen que sonido Para che se rompa il cielo della Valtitani Madre mia Esperemo, che non fai Madre mia Che cosa, che cosa Madre mia Madre mia Madre mia Chichus Hostia Hostia Eccan Eccan Ecclen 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 O che vedo Ecclen come va una partida vale checa termo che gano è che la termo che gano è che la termo che gano che la termo che gano si o si vale, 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 vale se neutraliza mutuamente no tiene tantos buenos jugadores no lo conocen, si han estudiado hasta que el partido no se que lo goza y en la zona vale, vale, vale chicos dale, me dame una partida no podemos empezar la partida la partida la partida vamos, chicos, vamos no, no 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 vale, llevo dentro del otro no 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 vale, por lo tanto esto es todo esto es todo tengo piedadito che asco che asco che asco che asco credo che già perdiamo no te quero che chico che chico che chico almeno possiamo adelantare uno o dobbiamo adelantare uno listo vamo, vamo, vamo lo passiamo a tutti lo passiamo a tutti vamo, vamo, vamo siamo più piccoli, che è lo miglior ostia, due semane lo tiro e non ho troppo male per tirare listo me pongo primero me pongo ma se lo pongo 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 vale vale no ti credo chicos casi perdimos pero dai chicos bueno acto che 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 che